Ada ke ru kuma man Moses jano punya mi kuma galer. Dia ke de awelo kan dia smart media part. Dia las makere kop mora mo sadada mi to gabo wasete ara wonat emi to yamo wa kop mora apire tek sana. Wer ko ngakam ne ejaka itno ko yamo ne wa kop ameti kero ko yone. Opoyo sana Moses. Alo dia smart apart. Yamo wa Opoyo. Yeah. So ateke rume kumam ango nyinga Richard Olobo Arabonat Lobster. Atie kane mito singiso ya mokopa mako kumam gallery. Kumam gallery tie wekayambe organization amete tamo kelo kumam dede karachiel ikabedera papat do wanotimo gigide diwi yamo. So ang'eyo be wiyamo kani winyo gimoro arakara moro jote yamo betie gimoro ngobe kumam launch arabo Robella something gimoro rotimere Robella. So wanigo nogi otetamo neno be okelo kuma mechialo kada jo watichalo ka gidi niang be ame kadi wado tie tuni otie wada chochoko tam do tam no target merete medongo tuwe dongo pacho. So omito luongo kuma de aromo winyo ara nana te winyo ara ka ineno video wagi ida tamitun kuno ibutudwe kany medwe ma achiel 2026 Robella Kalaki. Purpose me launch ni obedo to create awareness miyo jong'eyo be oromo no timo jami na papat karachiel, especially the youth, the young people japodi titino arabo hatumunak. So purpose watebe omito miyo idwe gida arabo imiego watichalo gida ng'ei benyo kame kare otuno opore nuketo chingwa karachiel okono neno be odong no karachiel pinan ko dara koko be gamentaro miyowa esamoro gamentaro gal iko be jotel wada totkede jome giket neno be imito konyo wado tieka ni idong ada tieka no idi tieko papada tieko so omiyo wano bino be obedu no karachiel okono keto chingwa karachiel ochicho kunu sente ni karachiel chenge oneno be owokun wada itnyo iko mulongo be chan. So purpose me kumam gallery tiare to promoting culture to kwa me kumam kedo mito neno be financially we have got some knowledge me oromolo kun kede kwa especially one jopodi otieke the future nyim the young people. So ogama udede tuai Robella alaki butodwe kan otieke de kumam gallery tieke de abunge nare otieke de saving ame saving tioti ber sana members atie balanan tuno tola cheli wiye dabubo omio loan otimo ototkede services otimo savings da otekede jatie oko kede jatie kane so amiegu watie abroad go atie kata Dubai, Canada, USA jogode tie saving kedewa and our purpose is to see that their money is secure omio tetero ginichalo meto be jode ngei iromo ida donyi kumam gallery kai neno be romotis kedewa biodon cheng no motie kedala kibutodwe kany owaro yabitabwa ngata mitodo nyane bina donyo dodonyo titumia di tumia tomon for now ichulo tutumia tomon ikodonyi kumam gallery saving inena so ang'eyo batodgo romo konyo pinan okwayo sana okanga ng'eyo be jaka inyo kelo ne wa sente ino na kelo ba kelo ne wa kop sente ino no kai ni lubo yaro lonya kwa kami sente da yaro tibiro baje ko tie okwayo sana so ateke rusu mamuria munu mano ing'e matunda mo bio kere ubia ya tale moria macha